Bonjorn! Uèi vas aprene a legir e escriure los nombres bèls. Per escriure de nombres, avèm besonh de chifras. De chifras, n'i a una quantitat limitat, van de 0 duscas a 9. E avèm tanben besonh de mots. De mots, n'i a qualques unes, e uèi anam descobrir lo mot novèl per los nombres gròsses, lo mot 1000. Prenem un exemple d'un nombre pichon per se rapelar cossí se legís e cossí s'escriu. Dempuèi un moment, sabèm legir los nombres de tres chifras. Aqueste nombre, per exemple, 471. Un nombre de tres chifras representa un paquet. Veirem aprèp, pus tard, a qué servís de far de paquets. E l'escritura d'aqueste nombre s'escriu 471, ambe los mots 4, 100, 70, 1. Un exemple ara amb un nombre pus gròs. Plan segur, se lo nombre es pus gròs, anam metre mai de tirets per metre mai de chifras. Vaquí un nombre ont i a quatre chifras. Anam far de paquets, coma totara. Un paquet deu comportar tres tirets o tres chifras. E començam totjorn a partir de las unitats, aicí a partir del 1, per far de paquets complets. Vesètz que lo paquet ont i a lo 6 es pas complet. Es pas grèu, veirem cossí lo completar aprèp. Se deviam legir e escriure aqueste nombre, escriuriam lo 6 per lo primièr paquet e puèi 371 per lo segond paquet. Mas aqueste nombre se ditz pas 6 371. Entre los dos paquets, anam ajustar un mot per far la ligason entre lo primièr paquet e lo segond paquet. E aqueste mot, plan segur, es lo mot 1000. Coma aquò, lo nombre se pòt legir 6371. Poriam completar lo primièr paquet ambe dos zèros a la debuta, mas un nombre comença jamai per de zèros, doncas son inutils. Vaquí. Un autre exemple, amb un nombre gròs tanben. Un nombre totjorn ambe sièis tirets e un nombre de cinc chifras. Plan segur, poriam metre un zèro sul primièr tiret, mas avèm vist qu'es pas necessari, donc lo metrem pas. Fasèm totjorn de paquets, en començant ambe lo primièr paquet ont i a las unitats, qu'es complet, lo paquet blu, e puèi lo paquet ròse ont manca una chifra. Aicí tanben escrivèm çò que correspond a cada paquet, 87 371, e entre los dos paquets, plaçam lo mot 1000 per dire 87 371. Encara un darrièr exemple. Amb un nombre de sièis chifras. Aicí, los dos paquets son complets. Lo primièr paquet se ditz 587 e lo segond 427. E per far la ligason metèm 1000, coma aquò lo nombre se ditz 587 427. Ara anam far un exemple al revèrs. S'avèm lo mot ja escrich en letras, coma 51 211, anam aprestar los paquets. Sabèm que lo mot 1000 correspond a la ligason entre los dos paquets. E puèi completam ambe 51 dins lo primièr paquet, 211 dins lo segond paquet. Un autre exemple, ambe 51 045. Totjorn parièr, aprestam los paquets. Lo mot 1000 serà la ligason entre los dos paquets. E puèi escrivèm çò que vesèm, es a dire 51 dins lo primièr paquet, 45 dins l'autre paquet. Atencion, aicí i a un trauc dins lo primièr paquet, ont i a 45. Podèm pas daissar un trauc dins lo nombre. Lo podèm daissar a la debuta del nombre, mas pas dins lo nombre. E se i a un trauc, completam amb un zèro. Vaquí doncas cossí s'escriu en chifras 51 045. Adissiatz!